Di'ak, ha'u hanesan alumnu DIT, husi Departamentu Civil Engenharia, fokus liu iha área B, ha'u ha'u-nia estudu iha 2014, remata iha 2017. Ha'u ha'u-nia servisu hanesan voluntáriu iha NGO internasionál ida, iha programa WASH, Water Sanitation Hygiene, durante fulan lima nia laran, no hetan fiar husi xefe sira, halo ha'u-nia servisu iha ne'ebá, pozisaun hanesan junior professional staff. No agora daudaun, ha'u servisu fali iha konsultan Portugal nian, pozisaun hanesan water design supply, i servisu atu halo detail design engenharia ba iha munisípiu haat ne'ebé kona master plan. Servisu agora no servisu anteriór iha relasaun barak loos ho matéria sira ne'ebé ha'u hetan iha ha'u-nia estudu universidade. Matéria sira ne'ebé ha'u hetan universidade no ha'u lori no implementa iha ha'u-nia servisu mak wainhira atu bá bee-matan, sura debitu bee, no halo progresaun ba populasaun, halo dezeñu ba sistema bee, halo BOQ, no sira seluk tan. Ha'u iha liafuan balu ba kolega no alin sira ne'ebé agora daudaun hala'o hela estudu iha área civil engineering nian, atu fokus ba área ne'ebé imi foti, no aprende nafatin, atu nune'e bele aumenta liután imi-nia abilidade iha área ne'ebé imi foti. Ba alin no kolega sira ne'ebé agora daudaun iha nivel sekundáriu hakarak eskola iha área civil engineering nian, iha ne'ebá iha área haat, estrutura, área estrada, área transportasi, no área bee. Ikus liu, hato'o ha'u-nia elementu ba kolega no alin joven sira. Lakon ita-nia tempu agora atu aprende, no halo saida mak ita aprende ne'e, atu nune'e ba futuru ita bele uza fila fali buat ne'ebé ita halo no aprende ne'e.